IFM News. Lokal. Inyawit ti barangay Dakiwag iti ili ti Marcos si kampyonato iti Manalon Cook-Off Competition kagidan ti may kasyama Manalon Festival iti nasao nga ili. Kinadakama ta barangay kat nagluto ti rice nuggets kanadaan iti cash prize nga umabot iti 5,000 pesos. Nagunod ti barangay Fortuna iti may kadwa peso babaan ti panagluto da iti kamote sticky with mango and longganisa kanug 4,000 pesos kas premyo. Idinto at barangay Ferdinand ti may katlo ang nagluto ti may katlo peso nga nagluto mo iti malagkit rolls kan naawat day ti 3,000 pesos sa gungguna tagitoya. Kabayatan na sagon kan Mayor Mariano Antonio tinawon nga aday ti may saysayang kat a cook-off na sa linyo dito'y amayam ammo dagiti bukod a produkto iti kada barangay. Ngayon na i-ordinansa nga tunggal piyesta daday the cook-off contest dito ili Marcos. No anya di kaya dangaluto at dakwat mga di mi motibaga no anya at alagati kay ay naluto dan no dikit iso dati mang create di talaga nagtunda. Payatan na ti panagfiesta tinasaw nga ili katagmudo inton Marso 14 kadeto ya tawon 2026 kanito ya maangay ti Grand Parade. Para ti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM.